лъэпкъым итхэкӏо цӏэрыӏо Кӏэрэщэ Тембот фэгъэхьыгъэ гукъэкӏыжь зэхахьэ Мыекъуапэ щыкӏуагъ. Адыгэ прозэм лъапсэ фэзышӏыгъэ тхакӏор къызытхэмытыжьыр мыгъэ илъэс щэкӏрэ хырэ хъугъэ. Кӏэрэщэ Тембот ищыӏэныгъэ итворческэ гъогу игугъу зыщашӏыгъэ зэхахьэр тхакӏом илитературнэ музей щыкӏуагъ. Ащ кӏэщакӏо фэхъугъ Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей. ӏофтхьабзэм хэлэжьагъэх Адыгэ Республикэм иныбжьыкӏэ тхылъеджапӏэ, гурыт гъэсэныгъэ зыщызэрагъэгъотырэ еджапӏэхэм ащеджэхэрэр, искусствэхэмкӏэ Тхьабысымэ Умарэ ыцӏэ зыхьырэ колледжым иӏофышӏэхэр, зэлъашӏэрэ кӏэлэцӏыкӏу къэшъокӏо купэу Мыекъуапэ инэфылъэхэр ыкӏи нэмыкӏхэр. Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей иӏофышӏэу Хъот Саидэ тхакӏом ищыӏэныгъэ итворческэ гъогу пстэури щигъэгъозагъ. Кӏэрэщэ Тембот итхылъхэр зыхэхьагъэхэ къэгъэлъэгъонми нэӏуасэ фишӏыгъэх. Тэ гухэлъэу тиӏэр къыткӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэм я народ икультурэ, иисторие, и ну гъогоу къакӏугъэр ашӏэным пай. Кӏэрэщэ Тембот ибзэ шӏу зэрилъэгъущтыгъэр, и народ шӏу зэрилъэгъущтыгъэр, ахэр ядгъэлъэгъумэ нахь зыфащэнэу бзэм, литературэм, культурэм къытщэхъу. Кӏэрэщэ Тембот щыӏэныгъэ гъогу гъэшӏэгъон къыкӏугъ, хэкум иапэрэ журналист, иапэрэ гъэзет иредактор, иапэрэ тхакӏу. Минрэ шъибгъурэ тӏурэ илъэсым шышъхьэӏу мазэм ипшӏыкӏухым къуаджэу Кощхьаблэ ар къыщыхъугъ, къалэу Уфа щеджагъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ илъэсым ятӏонэрэ ӏахь зиӏэ еджапӏэр къыухыгъ. Москва дэт къыдэгъэкӏыжь экономическэ институтым сэнэхьат къыщызӏэкӏигъэхьагъ. Адыгэ автоном хэкур загъэпсым зэдзэкӏакӏоу лэжьагъэ. Адыгэ лъэпкъми хэкуми апаекӏэ мэхьанэ ин зиӏэгъэ хъугъэ-шӏэгъабэмэ яшыхьатыгъ. Адыгэ хэкум изэхэщэн ныбжьыкӏэу къыхиубытагъ ыкӏи хэку щыӏакӏэу агъэпсыщтыгъэм хэлэжьагъ. Гъэсэныгъэ дэгъу иӏагъ ыкӏи апэрэ кӏэлэегъаджэхэм ясатыр хэтыгъ, еджапӏэхэм апае тхылъхэми язэхэгъэуцокӏуагъ. Кӏэрэщэ Тембот шӏушӏэгъабэ адыгэ лъэпкъым къыфигъэнагъ. Апэрэ тхакӏоу советскэ адыгэ литературэм икӏэщакӏу. Апэрэю Северный Кавказым ис тхакӏохэм Кӏэрэщэ Тембот лауреат государственной премии третьей степени къыфагъэшъошагъ. Непэ апэрейрэ мы музеим сыкъэкӏуагъ. Тембот ипроизведениехэм седжа адыгэ литературэм урокым. Бо дахэу тха, зэхэфу, зэхэтэу бо сигу рехьы. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ тфырэ илъэсым иапэрэ рассказэу Аркъ зыфиӏорэр къыхиутыгъ. Ащ къыкӏэлъыкӏуагъэх рассказхэр къыздэхьагъэ тхылъэу Мэщыкъо ишъхьакӏу зыфиӏорэр. Минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ бгъурэ илъэсым Щамбул зышъхьэ романыр къыхиутыгъ. Джащ фэдэу Насыпым игъогу, Шапсыгъэ пшъашъ, Куко, Шыу закъу, Ны ӏушым ыпхъу, Типшъашъэхэр, Хьаджрэт зыфиӏохэрэр тхакӏом икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэхэм ащыщых. Кӏэрэщэ Тембот лӏэшӏэгъу ныкъом нахьыбэ адыгэ литературэм хьалэлэу фэлэжьагъ. Тхэным дакӏоу адыгэ лъэпкъым иӏорыӏуатэ иугъоини изэгъэзэфэжьыни дэлэжьагъ. Гурыӏогъошӏоу, еджэгъошӏоу, жэбзэ бай ӏулъэу тхэщтыгъэ. Итхыгъэхэм лъэпкъым ищыӏэкӏэ-псэукӏэ, ишэн-хабзэхэр, итарихъ, икультурэ апхырыщыгъ. Шыу закъомрэ шапсыгъэ пшъашъэмрэ ахэр этнографическэ произведениеу щытых. Джа уяджэмэ адыгэхэм къарыкӏуагъэр, культурэр, традициехэр, ну, даже умышӏэми лъэпкъым и историе, например, джахэм уяджэмэ уапашъхьэ къеуцо зэкӏэ. Вот джарэу дэгъоу псынкӏэу тхэщтыгъ. Гукъэкӏыжь зэхахьэм къыдыхэлъытагъэу тхакӏом иӏофшӏагъэхэм ащыщхэм къахэхыгъэ пычыгъохэр искусствэхэмкӏэ колледжым икӏэлэеджакӏохэм къырагъэӏуагъэх. Мыекъуапэ инэфылъэхэр зыфиӏорэ къэшъокӏо купым иӏэпэӏэсэныгъи къарагъэлъэгъугъ. Тигуапэу къытэджахэти тыкъэкӏуагъ. Апэр зыми сыкъызэкӏэхьагъэу шэлъыдэу сыгу рихьыгъ, сабыйхэр тыуцуи сурэтхэри тетхыгъэх. Тхьам ыӏомэ, мы фэдэ зэхахьэхэр щыӏэх хъумэ, бзэри, хабзэу щыӏэри, мэшэлахьэу тхыгъахи зэкӏэшъункӏи нахь къэлъэгъотых, нахь цӏыфми ашӏэжьыщтых. Ма тыщысызэ непэ тыгу къэкӏыжьыгъ илъэс тӏокӏитӏум къехъу джы узэкӏэбэжьмэ, адыгэ шъуашэ щыгъэу азынабгырэр атетыжьыгъэ. Краснооктябрьскэм рыкӏо хъумэ, тэ тыцӏыкӏужъыягъ, сыцӏыкӏужъыягъ, джы сыгу къэкӏыжьэу шэлъэу тылъыплъэу, зыдакӏом нэс нэджэ Мошто теплъымэ теплъызэ хъоу къохьажьыфэ нэс тыщытыгъ джа фэдэу тигуапэу. Ытхыгъэхэри сикӏэсэ дэдэу пчъагъэм зэкӏэми сяджагъ, зэп-тӏоп сызэряджагъэхэр сикӏас. Шӏэныгъэшхо бэ, дахэ, дэгъу ти ти. Идунае, адыгэ дунаим дэгъоу хилъхьагъ. Лъэпкъым итарихъ, ихабзэ, ихъишъэ, ищыӏакӏэ афэгъэхьыгъэ тхыгъабэу ащ икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэмэ лӏэужыбэр рапӏугъ. Адыгэбзэ къабзэкӏэ тхыгъэ тхылъхэу Шапсыгъэ пшъашъ, Шыу закъу, Хьаджрэт, Абдзэхэ шэкӏожъ. Непэрэ мафэмкӏэ мыхэм мэхьанэ хэхыгъэ яӏ. Уахътэ тешӏэ къэс ахэм уасэу яӏэм хэмыхъощтмэ хэкӏыщтэп. Джыри илъэсыбэ тешӏагъэми, уушэтын, улэжьын ыкӏи узэрыгъозэн плъэкӏыщт ӏэджи Кӏэращэм итхыгъэхэм ахэбгъотэщт. Кӏэрэщэ Тембот итворчествэ гъогу, ищыӏэныгъэ гъогу ыкӏи нахь игъэкӏотыгъэу нэӏуасэ зыфэпшӏын плъэкӏыщтыр тхылъеджапӏэхэр ары ыкӏи тифондхэм ачӏэлъ тхылъхэр, ахэм Кӏэрэщэ Тембот итворчествэ ибайныгъэ уеджэнэу, урыгущыӏэнэу, етӏанэ тилитературоведмэ къатхыгъэ тхылъхэм газетнэ нэкӏубгъохэу фагъэхьазырыгъэхэу щыӏэхэр зэкӏэ къызӏэкӏэбгъэхьан плъэкӏыт. Еджэгъахэхэу, фэнэӏуасэхэу, ныбжь зиӏэу еджакӏоу тиӏэхэр къакӏох ыкӏи аштэжьэу, етӏуанэу, ещанэу тхылъэу агу рихьхэр, итхыгъэу агу рихьхэр аштэжьэу къыхэкӏы. Ай къикӏырэр уасэ зэрэфашӏырэр ары ыкӏи лъытэныгъэ зэрэфашӏырэр ары. Кӏэрэщэ Тембот ытхыгъэхэр тикъэралыгъо имызакъоу ӏэкӏыб хэгъэгухэми къащыдэкӏыгъ. Китаибзэкӏэ, чехыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ ыкӏи нэмыкӏ бзэ зэфэшъхьафхэмкӏэ ахэр зэрадзэкӏыжьыгъэх. Кӏэрэщэ Самый Тыркуем щыщ, аужырэ илъэсхэм Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэм щэпсэу. ӏэкӏыбым джыри щыӏэзэ адыгэ лъэпкъым итхэкӏо цӏэрыӏо ытхыгъэхэм апэу ар нэӏуасэ зафэхъугъагъэр минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ блырэ илъэсыр ары. А уахътэм щыублагъэу лӏакъом зэпхыныгъэ дыриӏ, Тембот фэгъэхьыгъэ ӏофтхьабзэу зэхащэхэрэм сыдигъокӏи ахэлажьэ. Къуэшу ди нэхъыжьу Тембот сэ Тыркум сыкъикӏыжу Майкоп сыкъакӏуэм дей, Налшыккӏэ сыкъакӏуэм дей зы си унэм хуэдэу сыщӏохьэ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, сэ си нэхъыжьу, сэ си сэ си си къуэм ещанэ си къуэм на и цӏэ Тембот. Кӏэрашэ Тембот фӏэсща, сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэ пщӏэ худощӏ, Тыркумкӏэ и пщӏэ хуащӏ, и дэ ди унэкъуэщым щхьэ пщӏэ дыхудощӏ, дэ абы и пщӏэ дэ дыдей къегъэна Кӏэрашэхэм и пщӏэ къегъэнар, абы нэхъ нэхъ лъапӏэ тщӏу ар дгъэлъэбэну дыхуей. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ ирэ илъэсым мэзэе мазэм иим Кӏэрэщэ Тембот идунай ыхъожьыгъ. Зыщымыӏэжьыр илъэс щэкӏрэ хырэ хъугъэ, ау щытми иӏофшӏагъэхэр лъэпкъым щыгъупшэхэрэп, игъэхъагъэхэр инэу хагъэунэфыкӏы. Гуманитар ушэтынхэмкӏэ Адыгэ Республикэм иинститут ыкӏи къуаджэу Кощхьаблэ дэт гурыт еджапӏэм тхакӏом ыцӏэ ахьы. Минитӏурэ тӏурэ илъэсым ӏоныгъом итӏокӏырэ блырэм тхакӏор къызыхъугъэр илъэсишъэ зыщыхъугъэ илъэсым Кӏэрэщэ Тембот илитературнэ музей Мыекъуапэ къыщызэӏуахыгъ. Пкъыгъо минитфым ехъу ащ ифонд хахьэ. Джащ фэдэу тхакӏом итворчествэ республикэм иеджапӏэхэм ащызэрагъашӏэ, кӏэнэу къыгъэнагъэр, ащ имэхьанэ лӏэужыкӏэм лъагъэӏэсы.